Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, betemu baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai bala peninga semua enda milih ka kita mending nya pagi, tengah hari tauka lemai. Ha ngarap ka kitai semampai gerai au. Ha aram kitai mending ka tusun ke semilan ke sekali tu. Ensera Kayu Janan enggau Lang Layung. Nyadi ba ujung tusun lapan aku ngeleka ke sentang penatai Jubin enggau Unchat. Seduai kelabuh depusin ke angin Pulas Uchung nyentuk ke datai da langkau mai Abung. Amat jauh nama nya baka nya. Nya alai leka kitai entang nya menyadi dua-dua nya pun udah lantang seduai udah gerai sepengudah diidup ke emparan nya besebayan enggau Bujang Lang kitai ngenang utai ke lebih agi kelebih agi tu ba entang Pendiau sida tu tadi ka ke rumah panjai. Nya alai, sepengudah tembu lurus asai semua pengawa dia nyebut sembahyang lalu bejaku aram mupuk kitai. Enggai ke kelalu balat jauh malam enggai ke pengawa kitai tunda rintas. Nya alai angkat nyebut sembahyang denya lalu entudi ke unchat seduai jubin. Pia mega lalu ditangkan ke janan lalu ke dudi Bujang Lang. Begadai gadai-gadai sida iya nyingkang nyerumba malam tang baik meh maya nya bulan terang ulih kira nulung mata janan laban mata iya ukai baka mata anak orang Panggau enda enda sebaka ti disebut ke emparan nadai ulih kira nya. Malam enggau siang sama aja. Huh, laban ke segi berantu. Nya alai betenggau ke bulan, tenggau ke bintang, singkang kaki sida iya. Hmm, nyu tubuh lima sida nya menyadi nya. Laban ke nambah dua iku nyin. Dia da sida enda berasai. Lalu natai ke terimpu da seberai rumah panjai sida Abung. Lebuh sida ke ngenatai ke terimpu da seberai rumah nya meh sida ninga nyu chapuh orang da rumah panjai. Nya Bujang Lang bejaku apu. Chapuh orang ka pia ku Bujang Lang bejaku ngagai nyebut sebayan. Au chapuh adi. Kati ku orang ke enda chapuh ga orang sekira ke malam nya gaga. Taja siang tadi bisi utai ke ngasuh ati nyima sepengudah abung ke nendang daun pintu sida kasan. Tang dalam pendiau sida ke bukai pengelantang ati tadi nyambut indu nya ke bajik endar nya utai ke enda tau enda. Nya alai sigi amat menyadi ti kita ninga dalam tusun ketujuh. Lebih kurang mah. Lebuh abung ke nendang pintu bilik sida kasan ke nyu tepechah tepambar. Ringat amat ringat iya enda bula iya ringat. Laban siti pekara pengeringat balat endar. Iya enda nyangka bala manuk sabung lepas ke kasan enggau inyuk baka nya aja. Siti agi pekara bini iya udah ditaban ke munsuh kira ke nya merunding. Anak mega baka nya deh taban ke munsuh deh taban ke Lang Layung. Tang dalam iya tu ringat nyu bisi siti agi ga jaku dalam ati iya. Ih Enda ngawa bini lama ku nya ditaban ke munsuh. Nya indu ke bisi nya, nya meh ke bini baru aku. Nya bajik megi bajik agi nya. Enda ku rugi ngembuan nya. Nya. Ni. Huh. Nyu ke pama ke iya nya menyadi nya. Ha nya ke batang ati enda entu tebalat kudi enda ringat ngagai bala sida serumah. Munyi ku jaku entis ke nelai iya munyi tu. Enggal. Ti nah bisi. Kada enda belaya besai donggal, manah ga inah nadai. Mih dulih jadi enggau indu nya. Sapa nama indu nya unggal? Haa, ke nya randau duai iya entis pama diri entis tu. Huh. Ga entis orang kanan iya enda menyadi endang orang ke te begulai bebakih sapit iya. Ketuai manuk sabung orang menua nya. Nya alai nyentuk ke malam nya nadai siku sida iya serumah nemu nama indu nya. Huh. Anang agi nya enda abung ke enda nemu nama indu nya. Nadai sida nemu nya kendu benang mas. Enda. Nya alai nyu ngenang sida Bujang Lang tadi ke datai da seberai rumah. Iya iya bediri bejaku. Aku dulu ngabas kin ke agi aku musin nerebai ke diri empu. Pia deh ku iya peda lalu mekechit menyadi lalu tekala nya lalu lesap deh peda. Jampat endar pengawa Bujang Lang. Onjur kenang kitai Bujang Lang bintang ke belik mandang iya ke nerebai ke diri empu ari atas rumah panjai. Pusin iya ngelingi menua nya. Depeda belah tanah nadai orang. Nadai jejaga semua. Sigi nadai. Lalu depeda da tanju mega nadai bala mensia. Em. Nya mah. Iya lalu nyingit kediri empu nguji merati ke nama au merening ari teling ke patut ngambi ke matai ulih tembus keruai. Nya baru iya meda orang penuh dedat. Deruai tengah 14 ruai. Lalu iya meda bini iya empu duduk dedugau datas tawa kediri ri nya. Haa. Nya alai sepengudah iya ke musin tiga kali Bujang Lang musin rumah panjai meratika semua utai nya baru iya nerebai ke teribu baru napatka sida nyabur sebayan. Nyadi maya tu nyabur sebayan Janan, Unchat enggau Jubin udah de kerangan malam hari ingat kita kerangan ke endur Abong ke mekechit ari seberai nya lebuh ke ngema benang emas. Dah dia sida iya. Sida empat nganti Bujang Lang ke datai. Nya alai penatai Bujang Lang iya lalu madah ka semua pekara ngagai Nyabur Sebayan. Benung orang da rumah din. Pia dek ku jaku. Nya alai ninga ke baka nya dia da Nyabur Sebayan iya lalu muka tali ati. Buka iya tali ati lalu iya nguji berandau enggau endu Benang Mas maya nya. Adik, baka ni gaya deh adik? Udah tadi Bujang Lang musin rumah panjai meratika semua endur. Kati ku dida, ulih ngemansutka diri empu ari nya. Nya alai ninga emparan nya Bur Sebayan ke bisi ngangau ngena tali ati. Dia endu Benang Mas, iya lalu nyaut mega ngena tali ati diri empu. Iya ke diatu empai aku ulih ngemansutka diri empu ari rumah panjai. Tang enda nemu lagi. Oh, dini nya ulih anti lagi endu. Enda ulih anti lagi nyadi. Nya meh ku aku kati ku enda nganti lagi ga aku enda ulih diatu. Orang tu agi mekang magang. Iya nadai ai nya dia kena numi sida nya la ke sida nyepi. Pia deka jaku nyabur sebayan madah ngagai endu benang mas. Ii. Ai nya bisi dini nya nadai. Tang aku enggai chara nya. Laban enti kitai ngena chara nya nadai ga nya asai. Nya chara muntang endar nya. Bambi ulih. Enda manah chara nya. Iya baka ni chara aku ba runding deh dah. Pia ku nyabur sebayan nanya endu benang mas. Ah. Kati layong bisi enggau kita? Nadai, layong udah kin ke lubang batu. Nepat ke endur gerasi. Nya, ke nya ku jaku nyabur sebayan. Enda ngawa. Nyadi kita niki aja enti kita enggai niki. Enda ga ngawa lagi mah aku ngatur. Nganti ku dependai dia dulu mah. Pia ku jaku endu menang mas. Ngena tali ati madah ga nyebur sembayan. Nyadi dikenang kitai pengerami orang ke malam nya menyadi nang enda bula munyi ku jaku endang benang mas. Ngirup sigi bisi ngirup orang, gaga sigi gaga. Nyadi abung tu lama iya ke enggau orang gaga bisi kadang-kadang depeda mega duduk ngenung. Ha. Enda bisi endar ga utai. Nya alai lebuh orang ke gaga dia dendu benang mas iya lalu ngepai ke jari iya ngagai indai abung. Engka iya dah bisi tulih ke runding ke patut. Nya alai kepai jari endu benang mas tadi ngasuh orang tekenyit memagang laban hari lemai tadi indu nya nadai bejaku. Nadai ngangkat ke jari nadai semua. Anang ke nya makai enda. Nya reti menyadi nya alai nadai mayuh cherita bentang benang mas lebuh ke ruai nya ari pagi nyentuk ke malam. Iya ngena enda engkebut. Semina mata iya mening orang ti orang tuchum. Iya tuchum baka selama baka nya aja. Tang iya nadai mansutka penemu. Angkat pen enda. Nya alai nyudah tengah malam baru iya ngangkatka jari baka nya ngepai indai abung. Nyadi indai abung sepengudah ke nemu utai iya sigi enggau orang duduk deruai nyudah mamau lungau nya empelama kereja ke endu benama diatu udah pemulai baru. Nya alai meda indu nya tadi ngangau ke iya. Bala bukai mega madah wai indai abung. Nya endu bajik ngangau ke dei. Endu bajik ku sida ngangau mega bajik. Huh. Nya alai mansang da indai abung tadi ngelawa endu benang mas. Dia nanya nama endu nama anak. Nya meh aku tu. Enti maya aku tu ke asuh nyebut utai asuh bejaku ibu. Nya baru indai abung tadi nyu ngaru pala. Siga amat ari lemai tadi indu nya nadai peluang bejaku, nadai dasuh bejaku kendi ku iya ka bejaku. Nya indai abung tadi lalu ngelawa anak iya ngelawa abung ke benung enggau orang ngirup enggau saya gendang. Uhh dia meh sida nya mayuh macham pengawa ke dikereja sida abung tu uhh sa jebau sa untul uhh lebang muluk bujang ridap sida ooh bebendar endar. Nya alai penatai indai tadi ngelawa iya indai bejaku. Igat. Ngirup, ngirup ga Igat. Nama utai ke diatur kitai, kitai ketemu nyu dugau-dugau. Nya endu nya nyu ngangau ka aku nya. Iya bisi utai ka kejaku ka, bisi utai ka dipadah. Pia ku indai iya madah ngagai Abung amat ga menyadi. Enda enda nemu nama kebuah sida rumah panjai nya nyu jugau. Ko jaku ka berami bebini nyunda ngena chara ka bebini ga. Iya rami ga. Huh. Ke beterang ke terimpu ka jadi enggau indu nya abung enda tesebut ke dah kita berati ka. Ukai main-main endu benang mas. Em aaa penemu iya chukup tinggi. Nya alai, nyu asai ke baru teda ni ari mimpi jaku indai ke ngelawa iya tadi nya baru abung ngasai ke amat endar. Ari iya ke ringat lemai nya, iya nadai ngingat ke tadi empu ke ka bebini ka jadi enggau indu nya ke duduk duduk ditawa tak ti diri. Oh. Nya nyu ngereduas iya angkat. Angkat dabung tadi napat kendu benang mas. Huh. Denya baru iya bejaku nunga bala mayuh. Eee. Baru ka bejaku. Iya nama nya sar lemai-lemai sehari-hari nya tadi ngasuh endu benang mas ke duduk. Anu nyadi ah nadai iya ka berandau ke nya. Huh. Kumbai enda bisa tinchin pengaji. Ke dikembuan endu benama nyentuk ke nyu enda dapat bejaku madah ke semua utai ni. Au ka penda aku ngeleka kita dulu sebedau kita ninga ka nama jaku abung lalu nama jaku endu benama maya nya lalu nama mega pengawa sida Lang Layung ke nuju Lubok Batu. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.